Lonyaka upheleleyo eKapa uSylvia Mujanko nesihleli naye apha estudio nowawongwa ngesithsaba sikaMiss Deaf South Africa nowaphuma kwindawo yesibini kwaye kutshanje impumelelo kaMiss South Africa uMia Leroux kube luvuyo kakhulu kwabo baphila nokungeva ngendlebe. uSylvia ngoku ujonga ukumtingela eThailand yokuthabatha inxaxheba kukhuphiswano lonobuhle. Senza izinto ngenye indlela namhlanje sinondwendwe lwethu uSylvia nophila nokungeva ngendlebe. uPhumza uhleli phantsi ukuze akwazi ukusitolikela ngelixa mna ndiza kuma ndibuze imibuzo. Ingabe ukuchongwa kwakho njengoMiss Deaf South Africa njengegqiyazana lesibini bubutshintshe njani ubomi bakho uquka nabo baphila nokungeva ngendlebe? Ndisiva ndichulumance kakhulu ngowina kwam uMiss Deaf South Africa kuba yinto ekudala ndiyithandazela. Ndifuna ukubonisa abantwana abangakwazi uthetha basesikolweni ukuba nabo bangakwazi ukuba babe kule ndawo ndikuyo. Kule nyanga izayo kuqatshelwa inyanga yabantu abangavayo ngendlebe. Ingaba yeyiphi imingeni enijongene nayo nonqwenela ukuba urhulumente angangenelela kuyo? Minintsi imingeni esijongene nayo singabantu abangakwazi uthetha. Nge-Deaf Awareness Month kule nyanga izayo sicinga izinto ezifana noba kufuneka bafundise abantu ukuthetha ngolwimi lwezandla ngoba ii-challenges zethu okanye imingeni yethu ijongene nongakwazi ukuthetha nabantu. Ngo-Okthobha kulindeleke ukuba ube nohambo olusingise eBangkok eThailand yokuthabatha inxaxheba kuMiss and Miss The Supreme Deaf International. Ingaba ahamba njani amalungiselelo akho? Ndivuya kakhulu ndihamba ndisiya eBangkok eThailand ndiyongenela uMiss Deaf International. Kodwa ndinayo imingeni endinayo, andinazo abantu abathi bandixhase. Izixhaso ndiyazicela kakhulu, ndizicela nakubani na ongathi afikelela ndizokwazi uba ndiye eThailand eBangkok. Nezinye izinto nje noba ngubani na onqwenela uba angancedisa ngazo ndingazamkela kakhulu. Siyabulela Sylvia ngexesha lakho. Sikunqwenelela impumelelo kuhambo lwakho lwaseThailand. Siyathemba uza kuwongwa njengoMiss Supreme Deaf International. Ndiyabulela.